Sinak in kai lawm tuk. Bawipa nih ka tlin lo ka tuak lo bu ah Bawipa nih damnak a ka pek hnu tiang ka dam. Asinain thlacam ca ka duhmi cu minung sinak in kuak hi ka tei kho hrim lo ka ti. Minung sinak kuak hi ka tei kho lo le kuak or duhnak Bawipa nih a ka lak piak ko nak hnga zumtu na thlacam bawmhnak herh ko. Atu tuzan lawng si loin hmun ka ka nan umnak ah hin rak ka bawm u. Kei ka min cu Tawk Lian Thang ka si te. Ka min cu Tawk Lian Thang ka si le thlacamnak rak ka bawm u ka ti le ma cuticun theih um le a dang pawl khan kan cam kan cah ding le cuticun atu cu kan zapi tein thla kan cam hna lai le thla kan cam tikah nan kehlei nan orhlei kha Jesuh Khrih min thla nan cam piak lai. Jesuh Khrih min thluachuah nan pe lai te. Jesuh Khrih min thluachuah nan pe lai ti tikah khan ka orhlei ah khan remte a ṭhu, kehlei ah khan zohte a ṭhu i zeihmanh a tawng lomi khi an si. Makhai keimah kuak bu i thluachuah kan pek lai ding kha cu khi ka sia kha rem lo ngai. Le thla ka cam le Bawipa kai lawm tuk hringhran damnak na ka pek. Keimah nih mi hi thluachuah a pe ngam ding, thla a cam piak ngam ding ka si lo. Sihmanhsehlaw siam a mengtu i a chim bantuk in hi zoh in hi Jesuh Khrih min thluachuah ka pek ti amah caan in thla ka cam. Le mah cucun remte ca cun thla ka cam. Bawipa na hmaika nun hmaika kei cu ka tling hrimhrim lo. Nangmah min keimah nih mi thluachuah pe ngam ding na si lo. Sihmanhsehlaw siam a mengtu nih a chim bantuk in remte he Jesuh Khrih min thluachuah ka pek ti le cu vial ah cun a vai aw bak le van ka chawnh le aw ka fa ma cu pei ka duh cu ti le aw bak i ka ti bak in ra si lo ka dawhter. Aw ka fa ma cu pei ka duh cu ti le hi tete bak si le a aw hi ai dawh tuk ning khuaruah si le ma cu cun khua thla ka va um ti ahcun hor a thu taktak a thu ning hi khuaruahhar si. Voi khi mit a dong, van khi mit a dong kho cu si le Khika lei ka hei hoih tikah khan zei thla ka hmu ti ahcun atu zongah thawhlawm kan thlak ah siseh mithil kan pek ah khan kan thinlung i thlek bak hna si ti hi hmuh ka duhmi si. Mah kha kha ka hei ko le keimah tuahmi lawng ti kha si. Atu ah makha lio Pathian ka thei lo i thawhlawm ka rak thlakmi sopawt thei ti te pawl i mi nih ka hmu hna seh ti le ka rak peimi kha khoika hmanh ah vancung ah kan in lo vai ah au vai khi hi la kal dih ko. Mah hi ka hmu lo nain te khi ah khin ai tong ṭhepṭhep le keimah tuahmi lawng te si i phi awk ṭha bak lo khi si. Aw le mah kha kha hei hmu le tlawmpal ah cun khi ka le khi ka hei zoh ṭhan le tiva sor khi a thuk taktak cu cu le vanmi pawl khi te khi te khin an hei tlong thluahmah. Mah cucun khatalei khi ka hei zoh le orhlei kam khi khin ka hei zoh ṭhan le a hei nuamh ning hi Eden dum a si vanram tu kha cu kai fiang lo mu. Am ti khi ka zoh bak hin ka thinlung hi a dam dih. A lang hlat ka hei hmu man khan ka thinlung khan a dam dih. A hmun va um khi zeitluk thla nuam chinchin lai. A kha kha ka hmu ai dawh le ai dawh kho taktak khi si. Khi kaan ka chim kho lo mu. Cun si le mah cu ka hmuh hmanh ahcun kai lawmh ding cu mah cu ahcun cu tlawmpal cun Isaiah 66 chungah khan kan zoh si ahcun vawlei hi ka kechihnak si te, van hi ka tonak si te, keimah ca cun aho hla inn cu a sak piak kho lai ti te Bible cu chungah mah kha Bible ca kha kan hna in kan rak theih kan mit in kan rak rel le kai cu a tak bang ka hmuh mah kha Pathian hi zeitluk a ngan lai ti ahcun ka hmuhmi cu atu ah ka upa a thut ning bantuk si te. Hitin thu si law, hitin thu si le hiti tein hong ka ban si lo ma cu lo. Hiti te bak in hong ka ban si lo. Cu hmai cu ka hmu lo na ban cu ka hmu a ban cu mu. La tawi la khuadawm chung khuadawm chung tiang ah khin ka chiah. La zong hna lo tang ah khin ti la zong hna ti. Ta tak chon. Mah kha khuadawm cung ka van um bak khan zoh hna khi tang zoh hna ti lai. Atu ah thla nan camnak hi te thla nan cam i a sawsawh si lo. A sawsawh si hrimhrim lo. Bur chung i ka rak um horkuang i thla thum chung ka rak ton lio ah khan a rak ka bawmchantu mu phaisa siseh thil dangdang siseh thlacamnak a rak bawmchantu vialte kha mah kha horkuang ka umnak tete ah khan takka tete khan rak ka i an rak i hil cu lami hi vai thla a ka campiaktu tete hna kha khi anmah ti khan rak i pum le khatte a tattat ten i pum takhat te khan an pum le muihnak chung um lio ah khan te muihnak chung um lio ah khan horkuang chung um lio ah khan an bawmchantu sinah seh an pechantu sinah seh nang nih cu pakhat man na hngal hna lo te. Kei cu ka pakhat hmanh ka philh hna lo ka ti Bawipa nih maw. Kei cu pakhat hmanh ka philh hna lo ti le mah kha kha a ka hmuhsak. A ka hmuhsak tikah khan khatalei ka zoh le atu nu le pa zong atu zong ah a ka timi cu nu le pa hi kan biapit tuk ning mu. Nu le pa nih fale thluachuah kan pek hna hi a biapit tuk ning. Nu le pa nih fale thla kan campiak mi hna kan kuti thluachuah kan pek mi hna an lu cung chuan te thla kan campiak mi hna hmual a neih tuk ning cu khuaruah a si. Khata ka hmuh cang le ngakchia khi zoh hna tin ngakchia can tlong ko. An tlung le zei ka ti lai nu le pa nih thla thluachuah pek lengmang mi thla campiak lengmang mi fa cu zei in um an pa pa te min mei te nih kal kanh hna. Tahchunhnak ah horkuang tla sila makha min mei te kha ai kuai le makha te khan an hrial. Le makha nu le pa nih thla campiak lomi kan ti lai cu Pathian thei lomi fa maw kan ti lai mu. Mah mah cu nih cun a zei ti lo horkuang ah van an phan an ta ko meilak an phanh sin an i peih ko. Takha te khan si tikah khan taktak tein ka hmuh tikah aw nu le pa hi zeitluk hla kan biapi fale mu thluachuah pek thluachuah rak hal piak hi a biapi ti hi Bawipa nih hin fiang tuk in a ka hmuh a ka hmuh ruang ah hin atu zong hi ti ka chim deuh deuh ah hin kai lawm deuh deuh kai lawm deuh deuh le atu zong ah ka ti lengmang mi atu zong ah tuahsernak ka ti lengmang mi mu ti tuahsernak ka timi hi keimah zong ka ti vai ka thlacam bu ka thlacam bu pawl nih U Thang nang cu na van ṭha tuk in ka ti mu na van ṭha tuk nang cu Pathian nih an dawt tuk ee ka ti vai nang cu Bawipa nih an dawt tuk lai na van ṭha tuk lai Bawipa nih an hman ko hi ka ti le atu cu Bawipa nih tette khang a ka ti le nan hmai ka tette khang lai ka ti Vai thla kan cam le thlacam ah khan ka ta lengmang ko nain kei cu hika thlacam lawng kai ding lo ee ka ti. Zan ah hin zeitluk thla Pathian ka rak kawl ve mu. Zeitluk thla ka mitthli tlak bu in Pathian ka rak thangṭhat ve. Maka Bawipa nih a ka philh piak lo. Atu iangku nu le pa hmanh nih zei rawl ka ul hen thei bak lo. Rawl ka ul hen thei bak lo iangku nu le pa hmanh nih mu. Maka kha si. Le thla ka cam hi vei an thei bak lo iangku nu le pa nih khan. Le anmah anmah hmai lila cun tette ka khan kum 2017 khan Bawipa nih anmah hmai ka khan a ka dirter ṭhan. Mah kha si tikah khan zohhmanh u, zohhmanh u, minung kan dir tuk ning hi aho cio paoh kan si cio maw? Bawipa nih kan thinlung cu a hmuh dih. 110, Salm 129 ti mah kha va rel hmanh u. Kan chim hlan dingmi zong a hngalh dih, kan chim lai dingmi zong hngalh dih cu, kan kal lai nak ding zong hngalh dih cu. Mah kha hmai dawh Bawipa hmai dawh phih kan i tim cu, thu kan i tim cu ngah lo, ngah lo. Amen. Va cawk si law, mah kha thla kan cam ko le ah vai kan cam ti zungzal kan i zul ko. Vai. Ah hi nu te cu luptu rua sila a fel tak si. Ah ti te ka thinlung te mu khi uan thlak ngai mi kha zeitluk tla ti an rak nun mu. Tlei tlei bak ti ti ko cu. Kha bantuk man ka paw kan pawng ti do ral um cu. Thla kan cam cu ma lion do kan pawng ten si tan hung peng ko cu. Le ma cu cu zei thla si ti cun a keimah takha i ka van vei deuh ka van vei deuh kha a ka na su ko cu. Kha kha te tlei hlei ma ka tim te tawk lian thang nih tlei hlei ma tim dala cu a khi di. La ya tawk lian thang a piang thar man ti ka min a van that cuahmah lio ah a van hnawh viar than. Pakhat pakhat phone a ra zeitin zeitin an ka ti. Ah amah ka hal ko vai kei cu ka thei ve lo amah a ti ning ko si ka ti. Le mah cu ah chim ding tam tuk ka nei ve. Kei ka tu ka ngah rih lo. Thiam cu ne ka kal an inn zong ka thei bal lo. A le zong ka leng lo an i kom bal lo. Mah kha si le khi tu thlacamnak bia cu ka nei ruah ko hna e. Asinain ngamhtlak kha si lo. Mah kha si le chim ding cu tampi ka nei. Asinatein ka chim nemam lo. Zan tuan amah ca tuan thla ka campiak. Zan ah amah ca tuan thla ka campiak la Bawipa nangmah nih na ka hmuh ko ahcun ka zeihmanh poi lo. Ah zeihmanh zei pawl na ka tuh seh nangmah nih ka sining zan ka um zong na ka hngalh ka ruahnak zong na ka hngalh ka sining zong na hngalh nangmah na ka hngalh ka zeihmanh poi lo ka ti le mah kha Pathian sin ah thla ka cam tikah khan zei ka ti lai. Eh amah ca tu han thla ka cam. Ah kala kan thla campiak mi minung pahnih ka nei. Mah cu zan chiar hi thla ka campiak peng hna. Ah zan chiar piak mah kha khan kum 2016 khan kan i ṭhial le mah khan kan kum 2017 ah khan Bawipa nih a ka ton. Kum 2016 ah khan Bawipa nih Denver ah a ka ton. Le ni ṭhial hlan deuh te ah khan ah kan biakinn te van i pum ta lo ca tawknak cem si le i pum ta lo cu te khan ka te ka van i pum le mah cu ahcun Jesuh kan ca thi misual nang le kei ca timi kha ngakchia tete na van sak. Mah cu an van sak bak cun ka celh lo. Aw keimah sual ruangah Jesuh hi tluk in a tem timi te ka thinlung vun tuk khan ka mitthli tla cuahmah le mah cu ahcun zei ka ti lai ka ngamh tuk lo cu zei ka ti lai khi mi ka ngamh tuk rih hna lo. Le an ka hmuh sual lai tiah ka mit kai chih. Le mah cu cun hi tein vei cu khung cu kai tlaih le mah cu lio cun fiang ma fiang lo na ban thli timi te kha aw te ka thei. Le mah cu zeihmanh a ka rel lo. Mah cu cun kan van sa ko le mah cu cun khan nak fiang deuh khan na ban thli timi te kha rak rak phan. A voi hnihnak ka theihmi te kha cu ka lung kha van hring ngai. Le a ziami atu ka pawng ummi le ka theihmi aw he lo phung lo ka mi ka au le ka ke le kawl le ka zoh. Le kor ka ke lei ah hin voi khi ka hawipa keimah hawipa a um le ka ke lei ah hin ka ke lei ah hin u hre ka timi hripi pa a um. Cu hna an um le cucu an si ko. Le ka hnulei ka zoh le nu lawng te an si. Ka aw a aw ka theihmi kha le ka pawngkam ummi aw kha ai lo lo. Le ka mit cu kai chim ṭhan le mah kha nu fiang taktak Bawipa nih a van ka chimh cang. Na ban thi rak ti le Pathian aw si ti cu ka ka thei bak. A si ka thir ngam bak lo. Ka ban hi ti hi tiang ka van thlir ah hin te kan hnu lei ah khin keimah lawng rak ka bawh hna sun ma cu bak si lo. Van thlir ah cun zuan hnawh colh bak ding khi si. La ka ka sam hi tia bak a ling ka lu hi tia ti bak si. La thlir lawng khan tak te khan tum than. La kha hnu te khan kan nuam ti lo. Da Denver kan ṭhial zong khan ka thin zei ti lai. Denver kan ṭhial zong ah khan khi thla ka cam ai kai lung kho ti lo. Diriam thla ka cam kho lo. Cu ti te cu kum le ani hnu ah khan Sia Than Sang ka rak ra. Khuaruah thlarau riantuan ah khuaruahhar si ding cu Sia Than Sang kha Denmark Denmark ummi si. Denmark ummi si le a theih zong a theih bal mi si lo le mah cu bak cu Ebenezer group kha Bawipa nih na mah hmaika te va khang ka ti le a kutka nih ka on maw ka ra lai ka honnak ding la si nan man ning ka ring la lo keimah te khun ring dih lai ti si. Na mah kha si tikah khan e ra ko ti le mah kha kha Denmark bak sin Denver Denver si ma te Denmark se Denmark cun tu dal ah cun a ra le mah kha khan bawi sung nu nih khan a ka dawt ngai. U Thang nangmah na ra te la aw a ka ti le aw rat khawh ka van zuak te lai ti lai atu thla chungah hin a ra te lai a ka ti le e a rat te ti lai ka van ra lai ka ti. Iangku nu le pa a van ka chimh bang iangku nu le pa tha tein ka chimh hna. Na kal ko lai ka ti. Si U Thang na kal lai a ti. A phanh cu na kal ko lai ka ti. Asinain a van phan taktak le iangku nu nih a ka vei ko. Khi zei ka ti lai. U Thang nang rak um law keimah ka va kal lai lai ma cucun ka kal hnu ah na ka khan ka va hmang lai lai ma cucun nang na hmang ti la te. Ka rak chim ka kan lunglawm te khan an ka cohlan. Khan bak kha iangku nu keimah ka kal lai ti bak khan ka thinlung kha zaw colh. La a kai ning a har ning he. Si lai lo. Vai ka ngaih a chiat tung ka lung a fah tung ning ma cu si le ka ka khan zong hol lo le ma kha inn ah khan chung te cun ma cu ki tu nga han se inn chungah cun ka khup tein ka lawn le inn ah khan chung te cun ka va lut le thin han lio ah hin Pathian aw he a fawi lo. Hallelujah ti zong ka ti kho bak lo. Bawipa ti zong ka ti kho bak lo. Ma ka thaw kha fakpi ka van chuah le ka van hrim la hallelujah Bawipa rak ngaithiam ko ka ti la hallelujah ti voi thum ka van chim cun ma kha ka thin han mi vialte pakhat hmanh lo. Leng ah ka va chuak le pu nu nih khan u thang kha tunai ka chim ka thin mu hang hlah hang hlah ti lo kha a ruah awk a rak thei bak lo cu. Le ma kha lio khan pu nu kha a thin rak hang seh law va kal ah ka ti lai ka kal duh ning ti la lo. Thluachuah bak an i phit bak thluachuah bak phit bak ding a si. Mah kha khan tikah mah kha te kha atu thla ka cam ti te kha ka van i tlaih le mah kha te khan holh lo te khan um le inn ah khan khan thla ka van cam le mah kha te khan ka van dai khan le mah kha inn um khan a lung ai lo khi a thin hang hang ka vai lo ani zong lung lo phen bak lo cu le a va kal le zarh khat a van hmang le hong tung la van ti bak ah cun inn nu rak ka ngak le sin ka rak tung lai ti ko. Yakun bak cu van zu cia man u thang sia than sau ne van zu lai ti hallelujah ka ti. Kha kha ka thlarau nih khan rak theih tuk cang. Ka rak lawm kho tuk cang. Le yaku pa nih ka va dong lai ti hmanh ah khan don ah kal hmanh ah kan keimah na inn rak um le Bawipa hi na salpa hi na van thlah mi hi mu vai amah ca kutka ka on tuk ti mu ka thinlung ka on ka vai ka pum chung teinak luatnak ka hmuhnak hnga na van ka thlah mi si tiah he tiah thla ka rak cam. Thla ka cam lio ah khan nan ka pu ti le makha khan ani zei ka ti lai. Si thlarau rianṭuannak ah te ka pa hi a lim khi ma si. Le a van kan le a ma kha le vai kan van i ruah hnu cu cun thla ka cam ti la a pa kha khan nangmah na si vai thlarau thunak ka rak kai e kan te le kan i hmu bel lo. Yaku nu nih ka dawt le ka dam lo nak a chim bel lo, kan i chawn bel lo te. Asinain kutka ka van kutka ka van on bak cun a ka timi cu Jesuh Khrih na dam cang, na sunparnak kau chin ko seh, na pennak lianngan chin ko seh ti ko cu. Amen ka ti lai. Jesuh Khrih min na dam cang a van ka ti tikah khan keimah nih khan kuak mu kuak ka tei lomi kha a ka tei piak rua, a ka lak piak rua tiin kai ruah. Kai lawm taktak. Ma cu zan khuadei bak a kal hnu khan zan khua bak thla ka cam ma kha na khan ma kha khan zei thlacam ca na ka duhmi te khan thla kan cam nak ti le thlacam ca ka duhmi kuak lawng kha si ko ti lai. Kuak kha kan buai hlah, a caan zat te Bawipa nan lak piak te ko lai. I zuam ko ta khan na lungdong hlah, i zuam ko a ka ti le okay ti lai. Thla ka cam na cu hlan ah tluk hi ti te pawl holh thei lo ti te pawl hna ka rak ka rak pom lo ngai cu, ka rak doh ngai. Le amah kha a voi khatnak ka rak ton bak kha si. Mah kha khan thla kan cam lai a ti le ka phut ve bil le cu ti cun kan nu te kha thla kan cam la holh thei lo ban bai le mah cu cun ka van i nok thluahmah ko le kai nok la hi ka ti le ka van ka kun le ka phut ka van i sam le cu cu van um le ka khi keimah kai thei bu bak in ka nok thluahmah le eh ka ti le kai nam than le mah cu cun khi tha a rak um bak lo, ka tha rak um lo. Kai thei na bu cu mah bak cun ka cal le tuam bak ai tong ko. Mah cu vial bak ahcun Pathian nih na ka zahpi ti lai maw, na ka zahpi ti lai maw, atu cu ka aw na theih cang, atu cu na ka hmuh cang, na ka zahpi ti lai maw ka ti cang. Mah kha nu ka cun zeitik hmanh na ka zahpi lo Bawipa, a tak kan hmu cang lai, atu a tak kan theih cang, zeitik hmanh na ka zahpi lo. Khoika na ka fialnak hmun pawng ah ka vai khi mu khi na vailamtah tuk kun khoika vai poah khi na ka fialnak hmun poah ka kal cang lai. Takhan ka ti le. Takhan ka vai ka rak khi Pathian cu biatak te maw kai lawm tuk tiah lawmhnak mi kha ka chim. Atu ah nangmah le keimah bantuk i bia kan i ruah bantuk Bawipa ka ruah ve ko. Kai lawm tuk ka ti. Asinain an leng ah ka theimi Khrihfa upa pawl le pastor te pawl le iangkung le pa nih cun holh thei lo pen holh ka ti. Mah kha kha cu ka thei lo maw, keimah ka thei lo, anmah nih an ka timi si maw. Na keimah nih cun Bawipa kai lawm tuk ee, ka sualnak vialte na ka ngaihthiam i tiah lawmhnak bia Pathian sinah ka rak chim nain a leng theimi cun holh thei lo theihnak kha ti kha cu ka thei lo. Mah kha kha si. Le mah kha hnu khan mah kha a lawi zan ah khan zan khuadei bak thla ka cam. Kai lawm tuk ning he Bawipa nih ka or duhnak vai cang duh ning paoh ka ka duh ding hawi sinah mu tete khang lam cang lai tiah kai ngaih tuk tak. Asinain zinglei na pahra ka hong tho le vai zei ka ti lai, rawl ka chuah ti ka van kal cuahmah khan khi kuakbul ka zuk bang te ka hmu ko. Ka hmu le ah um awk bak ka hngal lo ding he ka lung a lo tuk ning ka ruah. Kai hmu le mah kha kha khi zei ka ti lai, rawl ka chuang lai ka ti, bu bel ka tawl ka tawl le bu bu zong kha hika hin patak ngan thian hika hi vai thom phum so le kai hi bel kai kai le mah kha kha bu kha ka bel le ka sia ding kha ma cu cu khi thom pung ah cu bang ka thlen cu kuang le a vai a ka tuai a bu te so na va du ding na a cawn ti la lo a piat la ka du ti la ti te khan kai la ka va kal la ka va ka va ka du ka cu thaw tuk ko. Inn chung ka van luh ciammam ka ngaihchiat ning khuaruahhar ka ngaihchiat. Ka ṭah tuk ning hi tuk to ding cu ya ka pa zahan zan ya na aw fiang ting ka theih tung ya atu hi tung ning za hin na ka mo na ka tuahter te amah cu ma ka va lai ko. Cuti bak ka mitthli tla thluahmah. Zia ni tiang khan ningzah ka tuar nei lai. Zei ni hla ka miphun ca zei ni hla kan tuan ngam nei lai. He tiah ka ṭah thluahmah. Cu cu ni ka zawn te rak thu seh law ma cu ka dawhter. Ka fa ka fa a caan zan lo a ti. A aw fiang te ka van thei ka mitthli kha tuk a ṭap mi kha pakhat nan um ti lo. Hallelujah ka ti la. Tai lawm tuk ni ka lam kho thluahmah ko. Mah kha si la ka fa ka fa a ti. A caan a za rih lo ee a ka ti. Le Pathian aw si ti fiang te kan hngalh hnu ah khan a zei ka ti lai, khi ka mitthli kha hul dih ko. Le mah kha khan vai a ka ti lio ah khan thansang i a thla ka cam lio ah khan na ka zahpi ti lai, na ka zahpi nan atu cu ka aw na theih cang, na ka hmuh cang, na ka zahpi ti lai maw a ka ti. Le atu cu va kal law te va kal law dal ah ka pulpit cungah ka tette va si. Na hmuh na tonmi vialte vai va chim va chim law inn khat inn khat va kal law keimah min maw thluachuah va pe hna a ti. Le makha hnu lawng lawng kha Pathian nih thluachuah va pe hna ti nawn mi hi thluachuah ka pek na kai lawm ko. Le khi cu hlan cu thluachuah ka pek hna in khi mi khi mithmai dawh sawn mu mithmai dawh in ka rak ve, ka thinlung he nuam lo ngai cu. Le atu cu mi thluachuah ka pek hna kai lawm kho taktak. Pathian vai a ka pekmi si ti ka vai tiah khan ka hmuh tikah khan kai lawm kho tuk le mah kha kha ti cun Dalat ahcun rualo pi ka van phan taktak ko. Dalai ka van phan te kai tinh lo tuk khan dalai ka van phan ne. Mah cu ka rak i phan ka van phan ahcun atu thlara keimah ka thlacam hawi pawl kha airport ka van phan ah Pathian dawtnak in airport ka phan cang ee ka van ti le Samuel nu te na kai ṭhum lai ka rak timi kha Bawi nu kanmah inn ah na tlung lai kanmah inn ah kan tlung lai ka thlacam hawi pawl nih an rak i cuh ciammam le khoika ka tlung lai ti zong thei la an rak i lawm tuk. Pathian rianṭuannak thlarau rianṭuan khuaruahhar si. U Thang atu na hong tu hi cu khuaruahhar taktak si ai ti. Le tu u bawi khi thlacam ai kan hruaitu si le a ngor peng cu a ngor peng le pafa dawtnak ngei le a ngor peng le ma cu zong cu Bawipa nih a thim bawi sunu kha te a dam lai te thla va cam a dam lai te fiang peng lo te le a liam Bawipa te inn ka phanh ah khan u bawi ka ti lo fawi ka chan. Jesuh nih na zawtnak kha an damter cang ee, damnak an pek cang, an zum maw ti le, u thang ka zum ka zum ka dam hrim lai ka dam hrim lai ti le kha a dam ko. Mah kha ti le kha kan thlacam bu hoi ti khan zan khat ah khan anmah nih caan an van ka an van ka pek tete ka van khang le atu ka ti cu makhai vai te ka ti lai. Khi a rak ka veitu pawl kha nangmah nih cutin na ka ti nangmah nih cutin na ka ti ti kha hawh sawh hau ti lo. Anmah hmai tete ka kha Dubai bal tung ciammam la khi le khi can bak an um la an tat an ṭah tuk ning an khup an i bil la an bil bu an rak ko. Uthang kan sul rak ngai thiam. Pathian fa na rak si kan rak in hngal lo. Kan na lung kan rak in fahter tuk lai na ngaih kan rak in chiatter tuk lai. Anmah bak ne kan le ka kut bak an i lak le nu cung tiah thluachuah rak kan hal piak ko. Takhat tete khan si le cuticun ka caan ka van hmang le biakinn ah khan kai pum kan biakinn kai ka kal lo. Hlan ce ma keimah ka phan ma cucun biakinn tawh tlaitu pa Christmas zing pa zing timi a va pa ra tawh cu man on ma cu ka pastor pa rak phan. Le Pathian nih khan va kal law dala ta ka te va kal law dala va kal law ka tette ṭha va si a ka ti. Ka tette ṭha va si a ka ti tikah khan Dala cu ka va phan lai. A zeitik hmanh ah hin dala khi tette khan ti an leh khan bal lo. Tette khan an on bal lo. Mah kha si tikah kan pastor pa cu hong phan senior pa cu le oh pa tong na phan ti ti le oh si ka ka phan ti le a van ka zo le ei ya tu hna na cang hi te ti si ka pa thlan na rak ka campiaknak thawng te ne atu Bawipa nih maw khi khi tu te zong a van ka pek le thlan na ka campiaknak thawng si kai lawm taktak si Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh ka ti le aw si ngai ṭha tuk tete a ti le ti cun lawmhnak bia hna na chim la lo maw a ti le si lawmhnak bia chim hna na ka pek ahcun kai lawm ko ka ti. Pastor kan cun tete na khang la ka ti bak lo. Asinain Pathian nih cun ka tete va si a ka ti. La kan i ton ka cun pastor pa nih cun tete a ti bak lo lawmhnak bia ka ti. La amai cem pathumnak ah ka ṭhu ka ṭhu la mah kha khan zei ti lai. Tete tete khan a ka pek lo si le inn lak ah ka chok ti lai tete khang ti lai ti kai ruah sami si. Tha tein va khan um law bia van chim la ma cucun van ok ti la hek ti la aw ti la. A van chim bia dang van chim van chim le atu cu a donghnak ah khan atu cu Thantlang kan naupa Tuk Lian Thang nan rak chim bantukin zeitin thla vai a ruak in kan char la mu zeitin thla a ruak kan char lai kan rak timi kha atu cu Pathian nih maw damnak a pek le Pathian nih tonnak kong mah nih minute hleng ah chung te khan lai a van ka ti kha bak kha cun Pathian bia kha tling ti kha theih colh le ka chut man nak hmun khan hallelujah hallelujah ka van ti ka van au pulpit cu ka van kai ahcun vai ve ka ti lai chim ding hmanh khi ka thei lo. A hlan nan rak hmuhmi kha tawlrethang vai a si vai atu cu tawlrethang a thar cang ee. Mah kha tawlrethang cu a thi cang a thar cang ee. Bawipa thawng in thla nan ka campiaknak thawng in atu nan hmai ka te ka dir kho ee. Ti kha sau ka chim kho lo. Ka hmuh hna kha nan thinlung ka hmuh hna tikah khan khi zei ka ti lai. An lung khi ka zaang khin fak. Ka chim ka khat ka chim le ka mitthli tla peng ka chim le ka mitthli tla peng ka ṭap la lo ti zong ka ṭap peng le mah khan voi ka chim kho lo le inn khat inn khat hnu ka va ka vak te lai khan ka ti le mah kha khan ka chim mah kha tete khan hnu kan cun dalat ah khan kan din ti lo din lo khan tak te khan van ka sawm van ka sawm tak te khan van ka sawm le mah thim hnu ah cun khi ka zong vei ka rak phanh ti si a inn le na ka rak phan in le nan atu ni ni tiang hi caan ka hmannak si le Atu zong a chim ka duhmi cu thlacam hi nan lungdong hlah u. A caan nan pekmi hi a sunglawi tuk. Hmailei nan tefa pa nan zul ti lai. Atu nanmah nih nan zul lo ma hmailei nan tefa pa nih nan zul ti lai. Le lambar pakhatnak ah kan i theih kan theih dingmi cu atu kan chawva hi kan i bochan awk si lo. Vanram nih kai pi khawh dingmi cu kan fale lawnglawng a si. Kan fale lawnglawng hi vanram ah kan i kaipi khawh dingmi hna Pathian nih kan Pathian ro an si tikah hin atu caan tawite kan nun chungah khin kan fale vai cawnpiak kha daithlang hrimhrim hlah usih ti zong kha ca ka van duhmi hna si le atu zongah khika Indiana tete hna ka dang tete hna khua ka cawn zongah khin kan fale he tilah kan fale luan ding tu an ṭha lo tuk le an fale kong he ka chim lengmang le kai cu ka ti ko hna a ka cu na fale sual ka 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 vai hna lo khi sual ka puh hna lo nanmah nu le pa hi mu khi zei ka ti lai an no lio tein Bawipa nih caan an pek hna le khi zei ka ti lai nan rak zoh ti nan rak daithlang chawva nan rak vai le atu nan chawva cu tampi nan nei ko lai nan fale hi tiah hna cu hnu ahcun nei nuam kho ti lo atu Indiana zong si ko phaisa tampi an nei nu le va bak in an fale kha ka dang an chiah hna nu le va bak in he chunzan rian an tuan chunzan rian an tuan an phaisa cu an khong an fale kha te khan anmah than an rak thang thluahmah an van upat hnu kum 12 kum 15 hrawng van si hnu cun anmah fale lila nih khan an vai an nu le khan cang hna an ting ngam ti hna lo. Thil sining khan van thei dih tikah khan kha ka fa chim ngai van ti tikah khan ngakchia te rak zohkhenh lo vai Pathian bia rak cawnpiak lo cu nu le pa cungah dawtnak taktak khan ngei kho lo. Nu le pa cungah dawtnak taktak khan ngei kho tikah atu ah nan fale kan fale cio an si tikah khin kha leng ah va chuak hna sehlaw nan nan thinlung ai nuam cio hnga maw? Mu zu ding bu leng ah va chuak sehlaw nan i nan vai nan i sia cu rem si chim la lo. Mah kha tikah mah kha caan kan phanh hlan ah khan Bawipa nih caan in kan pekmi chung te kum ruk in kum 12 karlak hi cu nu le pa nih chicken bak hna si. Ka ti tu zongah kum thong hi le kum 18 kum 19 khual ka tlawnnak tete ah hin nawl a rak ngaimi cun an rak tuah taktak le atu cun thla an co cuahmah ko. An fale zeitluk hna an i lawm mu. Mah kha khan ti le aho paoh hi nawl nawl ngaih hi zuam hna ti law tuahsernak mu atu zongah atu tha hi khi thla hi kan cam lai kan cam bantuk nih kanmah nih khan kan peh duh lengmang kha hau le kha ve bantuk khan atu zongah nan hmaika ka dir khawhnak hi vai zei ka ti lai kha Yangpupa te innchungkhar thawng si mu Yangpupa te innchungkhar si le vai amah kuttang te khan kai dor le maka amah kuttang kai dor mi tu nih khan Bawipa tu nih khan ka cawisan minung sinak cun tu ka ti na sa le cawisan ka ṭha lo ABC hmanh a thiam a rel lomi ka si asinain takha te ka rak tuahmi kha Bawipa nih khan a rak ka philh lo i dusa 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 in a ka cawisan i atu zong vai nan hai kan van i hmuh khawhnak a si. Thlacam hi cu kan thiamnak ṭha bik a si. Nan lungdong hrimhrim hlah u. Minung pakhat te nan um zongah minung pahnih te nan i ton zongah thla rak cam ko. Mual a nei tuk mah kha. Mual a nei tuk. Le hmailei zongah takhan thazaang rak la vai rak khi thazaang rak la lengmang ko. Cun tu zu ding mi hna atu ka bei ca zong keimah ca zong in zeitik hmanh rak philh hlah u law vai atu ka ti cu khi innchungkhar kei ka kalnak khi innchungkhar bu ding deuhmi le mu a lungdong cang deuhmi sinah hin kei hi ka kal lio si. Mah kha ka te ca zongah khan keimah zong ka chim holh ka thiam lo ka duh tuk lung hin ka chim na si lawmhnak bia chim hmanh ka thiam lo ka duh tuk lung kal rawk lai ti le kha te hna zong kha thla rak ka cam piak lengmang ko ti zong kha chim ka duh. A zei ma caan cun ka kir la ma pi awk tlak kan van kal i anmah nih kan au duh lo le an unau nih van kan auh tikah khan kha ka fate kan ti hnga van kan ti tikah anmah inn hna kan va kal tikah khan zeithal hong tu an van kan ti tikah mah kha khi khan minung sinak le thil kir hi a fawi te a ha fawi lo mah kha te kha mah um bak bak um ve vavai tak khan thil le tak te te khan thil le zeimaw caan ah cun timi te khi khi ka thinlung ah khan Pathian rianṭuan haw ti khi ka thinlung khan um ngai sihmanhsehlaw ka sining ka bawah te kha ka van i char ṭhan le khan i khan tampi thazaang kha van ka pek ṭhan lengmang le ka ve bantuk khan ho paoh kha thlacamnak khan i bawm lengmang ko na si. Keimah zong ka min hi tawk lian thang si le zei poah hin thlacamnak rak ka philh lo ti zong kha keimah zong nih kan philh hna lo. Atu ah ka thlachuah na si ka thlachuah na si tikah khi a hlan i kum thong hnih le kum 19 te ka rak tat kha te mah kha kha te khan ka ci nan mui cu kan chinchiah lo hna na khan bai hin hika DC Khrihfabu ti hin cun kan philh bal hna lo. Ka khat te khan thla camnak ka rak in bawmh lengmang ko hna. Atu zong Bawipa lamhruainak thawngin kan van i tong ṭhan hna. Hmailei zongah hinak fek chinchin in thla kan campi khawhnak thazaang in i pek chinchin khawhnak hnga Pathian sinah thazaang lak ṭi ko lawmhnak tampi he sau ka van chim ah vai sorry ka ngai tim lawmhnak tampi ka ni ka donghter.